uThixo waqomba upreserved laa mntu laa fishi bacinga uba izamtyumbulale mayibe yiyo ezamthatha imsa kulaa ndawo endimthuma kuyo ngoba izumbulala ngoba utheni upreserved. Amen. So ishaki zonke zikhona phaa zazizovele zivele sezimncedise qha bathini aye kulaa ndawo bethunywe kuyo ngoba zazizombona ishaki uba utheni upreserved njengodane zambona ingonyama utheni upreserved zange zifune kumlungu. Amen. So noba yintoni efana yakwenzakalisa mayibone usuka namhlanje ubutheni upreserved. Noba ngumntu abazakwenzakalisa makabone ubutheni upreserved. Noba isikhala esenzaka masibone ubutheni upreserved. That is why uThixo yakubona Jeremiah asikho isikhali esilolele wena esawuphumelela wamzulisela kamxelela ubutheni upreserved. Amen. Into yabanga athi asikho isikhali kungenqaba uJeremiah benjani ebelondoloziwe epreserved. Hallelujah. Lokuthiwa yityiwa. Ityiwa xa uthatha ifele komntambo kubona moseke nxa uxhele uthatha ifele xa uxhele inkomo uthatha ifele efre ifaka ntoni ifaka ityiwa kulungiseka laa ityiwa ithi preserved. Elafele ililondoloze lingabinapethu, ililondoloze lingabinampukane, ililondoloze uba lingonakali, lingaboli. Abantu bafaka ityiwa kuzo needimoni kulungiseka uba elafele malingaboli wona ngusathane ngobusuku. Uthatha elafele ligawula ntoni ityiwa akuyi nembovane faka ntoni ityiwa yakwazi uthini ukuthi preserved. That is why nami naqoma ngagembe namnteledesene ityiwa maske sisele ngaphakathi enziwa sobanjani soba preserved because ityiwa yakwazi ukuthini ukuthi preserved iyakwazi ityiwa ukuthini ukulondoloza. Amen. Into emnandi ngayityiwa ayenziwanga ndim ayenziwanga ngabelungu ayenzanga namntu idalwe ngubani uThixo. That is why kukho abantu abathi kunetyiwa yaphi yaselwandle akekho umntu odala ityiwa sogqiba igala elwandle uThixo yedwa. Amen. So umntu oyithengisayo ityiwa uthengise ntoni indalo kaThixo. Hallelujah. So zikhona izinto ezenziwa ngabantu uve ukuthi mna xa wenze oyile andithanda uluntu abanye bacinga uba ioyile angenziwe ngumntu. Zabona icombe nje kuyizolo yaqomba babendebelo sinazo bezavela ngishiyapho. Because kuvele bathiwa phaya nansi i-oil. Nansi i-oil ufile oil fethu kwenyanga makeze. Apha abantu aboqala ke kwabantu balapha 10,000 akuyirivesi abanye bana kulanye space telibeka be-500 oyosinazo zemkile. Amen. Hayi ilanye elandelayo ngabe-1000 enye ngabe-500 kacawa bayikhupha. Amen. Baze wehliye kwalo 50 rand bantu baphela kwi-10 rand sinazo. Bagqiba andafuyeko ngayo umntu lowo mali anayo imali yezogala yona soba simke sina nesenti. Amen. Ngenxa yokuthi izogala Amen.